Hi, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? Yarui katongli, tamda leiba mi, chingda leiba mi, kaphung kala tamakli khalei katongli, I'm wishing you a very happy, very happy, very happy, very happy Merry Christmas. 2020 wui ringkaphā Christmas ngasāranu kala 2021 wui ringkaphā kumthar ngasāranu. ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ 2020 Christmas ꯀꯤ salam ꯄꯤꯊꯣꯛꯔꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒ 2021 ꯒꯤ New Year ꯒꯤ salam ꯑꯣꯛꯆꯔꯤꯌꯦ. So I wish every one of you a very, very, very happy Merry Christmas and happy 2021, 2021, yes. Laga ja, Chapemmi Khamrangwui channel li hada kazang sangkapang ye ringphāna yang iwui vangva a big honor for me. Kala Chapemmi Khamrangwui YouTube channel hi katongana subscribe sāmilu, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ subscribe ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. Leishimida subscribe sāmilu, katom mingoksei, chi hi hāngngainei. Ala, arui chi, energy leilāk kahaiya, energetic sālāk kahaiya yaronao akhanei, thuipop akhanei, ala ana in the days to come li, ala entertain sākhavai yang, entertain sāshaplākra kaji hi iwui shikzang kahak lei, chieina awui channel hi yarui katongkhana subscribe sāmilu kaji hānghainei kala latluishita. Yarui saikorali 2020 ringkaphā Christmas ngasāranu kala 2021 wui ringkaphā kumthar ngasāsāranu kaji iwui shong eina hāngngainei, ningshinaire. Mwah. Leishiya sanaobing, ringphā Christmas kala khamaya kumthar ngasāranu. Chieina arui, bro Chapemmiwui channel hi makathei zangsākhava subscribe sāmilu, like la sāmilu, ningshilākra. Chieina, hāngluishit fuke, Merry Christmas and Happy New Year to you all. Leikashiya ngasotnao saikorali Christmas wui salam chipunlishitda leiye. Christmas Jishu rākaphā eina ngasoda saikorali chingri kahai ringkaphā mirin ngasāserranu. Kala kumthar kharā eina ngasoda saikorali khamahai mirin chila ngasāranu. Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye. Hello, ngasotnaobing. Christmas ringphā mirin 2020, kala kumthar New Year 2021 ringphā mirin, nathum saikorali khamahai zimiksho ngasāranu. Bye.